Jaak Karp, pingeline mäng, seekord suutsime vähemalt esimesel poolel hoida Reili Rossi täiesti nii-öelda ohjas. Teine poolek tegi ta ikka nii mõnedki ära. Nojah, täna oli neil jälle Stensok oli väga hea näiteks ja teised mehed, et nagu lõpuski tegelikult ju väga määravaks said Maarja Paiste 2-3-st. Andre Pärn ütles, et füüsilise taha nagu midagi jäänud. Et mehi on vähe nii-öelda, et pikad on, kaks pikka on läinud, et ei jäänud füüsilise taha. Ja ei, vastas ei ole ka ju pikk meeskond, seetõttu see pikkuse vahe siin, või ütleme see pikkuse puudumine jah, küll probleemiks ei saanud. Utena on järgmise mäng, et milliste plaanidega meeskond nüüd läheb, et kaotama kindlasti ei lähe, aga raske saab olema? No kindlasti saab raske olema, et seal on juba teine asi, et seal juba oleks kindlasti korvi all seda jõudu rohkem vaja, aga loomulikult, et ei lähe kaotama, et läheme endast parimat andma ja vaatame, mis saab. No taaskord tahaks paar sõna fännidest rääkida, et tegelikult nüüd täna oli küll siin Tarva hallis oli juba näha, et see Rapla fännitulk on siiski päris hea juba, et kisa ja lärm oli ka meie poolt ikka päris tõsine. Ja ei, väga suur tänu jälle neile kõigile tulijatele, et igal juhul hoopis teine tunne meeskonnal mängida, et reede õhtul omad inimesed kaasas. Ei ole Jaak probleem, teeme ära, ikka toetame, aitäh sulle ja edu meeskonnale ja teile kõigile. Aitäh!